Ustaz telah katakan bahawa jika imam salat duduk, dibolehkan asal bacaannya bagus. Sebab hadis Nabi, siapa yang tidak mampu salat dalam keadaan berdiri, ini salat fardu ya, qiyam itu rukun. Jika tidak mampu boleh duduk. Syarat untuk jadi imam, bacaannya mesti bagus. Sekarang pertanyaannya Pak Ustaz. Saya pernah dengar Ustaz pernah sebut, bila imam salat duduk, makmum juga hendaklah salat duduk. Apakah ada dalilnya Pak Ustaz? Pembahasannya agak panjang. Memang ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liyu ju'ilal imam liyutamma bih. Imam dijadikan imam adalah untuk diikuti. Apa kata Nabi selanjutnya? Bila imam salat berdiri, hendaklah kamu salat berdiri. Bila imam salat duduk, hendaklah kamu salat duduk. Itu hadisnya. Hadis sahih. Namun demikian, banyak lagi hadis-hadis yang lain yang membolehkan untuk kita sebagai makmum untuk salat berdiri. Terlalu panjang bila Ustaz tidak jelaskan di sini. Cuma Ustaz hanya tidak sebut pandangan Imam Ahmad ibnu Hanbal, mazhab Hambali. Kata beliau, berdasarkan zahir hadis, sabda Nabi, bila imam salat duduk, hendaklah kamu juga salat duduk. Beliau berpegang kepada itu. Makmum, bila imam salat duduk, mesti salat duduk. Itu mazhab Hambali. Mazhab Maliki mengatakan makmum tidak boleh salat duduk. Mesti berdiri. Begitu juga pandangan Imam Asy-Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Kesimpulan daripada perbezaan pandangan tadi, maka pandangan yang paling tepat hukum jika imam salat duduk, makmum salat duduk, hukumnya hanya sunat. Karena ada arahan dari Nabi. Tetapi andai kata imam dalam keadaan duduk, makmum berdiri, salatnya tetap sah. Jadi kalau ditanya, ada tak pandangan yang mengatakan bila imam salat duduk, makmum juga mesti salat duduk? Jawabnya ada. Hadisnya sahih. Tapi apakah kedudukan hadis itu? Majoriti mengatakan dia bukan suatu kefarduan, bukan suatu kewajiban, tapi hanya dalam bentuk sunat. Jadi kesimpulannya, imam andai kata bagus bacaannya, apalagi terhadap suami dengan isteri dan anak-anak perempuannya,
Mestilah si bapa yang jadi imam, tak boleh ibu walaupun bacaannya bagus jadi imam. Wanita tak boleh jadi imam bila makmumnya ada laki-laki. Kalau si bapa pun jadi imam. Tapi uzur, duduk di atas kursi. Makmum dalam hal ini boleh dalam keadaan berdiri. Ingin duduk juga boleh. Berdasarkan hadis sahih tadi. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Mohon kepastian. Apakah hadis ini sahih atau bagaimana, Pak Ustaz? Hadis ini lebih dari 5 kali Ustaz sudah jawab. Yaitu hadis man qala jazallahu anna Muhammadan bima huwa ahluh ataba'a sab'ina katiban al-fasabah. Barang siapa yang berkata, semoga Allah memberi ganjaran kepada kami dan kepada Nabi Muhammad dengan ganjaran yang selayaknya, maka bila kita baca itu, maka dia telah meletihkan dan memenatkan 70 malaikat selama 1000 pagi. Hadirin dan hadirat, hadis ini tidak sahih. Mengapa tidak sahih, Pak Ustaz? Karena salah seorang periwayatnya yang bernama Hani bin Al-Mutawakkil, dia dalam kategori dhaif, orang yang lemah. Hadis-hadis bila ada saja nama ini Hani bin Al-Mutawakkil, dia di dalam kategori lemah. Dengan kata lain tidak sahih. Tolong jangan amalkan. Dan tak perlu disebar-sebarkan, di-sharekan kepada orang lain. Sebab dia tidak hadis yang sahih. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga. Berkaitan dengan nama Allah Al-Muhsin. Allah itu Hasan dan Ihsan. Allah mewajibkan kepada setiap orang yang beriman supaya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan orang-orang beriman supaya berbuat ihsan. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Apa hukumnya, Pak Ustaz, jika seseorang buat perangkap tikus? Bukankah dengan memerangkap tikus itu bermakna dia tidak berbuat ihsan kepada tikus? Itu pertanyaannya. Ini ada kaitannya dengan ceramah kuliah subuh semalam tentang ihsan. Hadirin dan hadirat, Ustaz ada sebut ihsan yang diperintahkan oleh agama bukan hanya kepada Allah kita mesti ihsan, bukan kepada sesama manusia kita perlu ihsan, pada binatang pun kita mesti ihsan. Tapi kita kena ingat, ada binatang-binatang yang berbahaya yang dapat merosakkan pakaian kita. Binatang yang dapat menyakiti kita. Binatang yang dapat menyebarkan penyakit. Tikus di antaranya. Oleh sebab itu, tikus dibolehkan supaya dibunuh. Gara-gara tikus, pemakanan kita jadi kotor. Gara-gara tikus, pakaian kita jadi dimakan di koyak-koyaknya. Oleh sebab itu, kesimpulannya, perangkap tikus sama ada perangkap biasa
atau dengan gam sehingga dia melekat, sehingga dia kita bunuh, tidak berdosa. Tidak berdosa. Sebab dia di antara binatang yang dibenarkan untuk kita membunuh karena dia mendatangkan banyak mudarat. Pak Ustaz, Ustaz ada sebut satu hadis dalam kuliah subuh yang lalu pada hari Sabtu. Pada bulan Ramadan, semua pintu syurga dibuka, semua pintu neraka ditutup, dan semua syaitan diikat dan dibelenggu. Ustaz sudah sebut bahwa menurut majoriti ulama hadis, istilah itu adalah istilah kiasan. Bukan dengan makna yang sebenar. Siapa yang melakukan amal-amal saleh dalam bulan Ramadan ikut panduan Rasul sallallahu alaihi wasallam, besar kemungkinan mereka boleh masuk syurga. Apalagi Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, tolong beritahu saya amal apakah yang paling baik saya lakukan agar saya layak masuk syurga?" Jawab Nabi, "Hendaklah kamu berpuasa." Ketika ditanya kali kedua, kali ketiga, jawab Nabi tetap sama, "Hendaklah kamu berpuasa." Itu isyarat dalam bulan Ramadan pintu syurga dibuka lebar-lebar. Pintu neraka ditutup rapat-rapat sebab relatif pada bulan Ramadan manusia tak berani buat dosa. Tidak sebanyak bulan-bulan biasa. Yang tak tutup aurat mula tutup aurat. Yang berjudi sudah tak berjudi lagi. Apalagi berzina. Adapun maksud syaitan diikat dan dibelenggu, maknanya bila kita berpuasa, sangat kurang syaitan dapat kontrol kita. Sebab Nabi bersabda, godaan syaitan terhadap diri manusia melalui saluran darah. Bila berpuasa, saluran darah menjadi sempit. Maka sempit pula lah kawasan operasinya syaitan di dalam tubuh manusia. Cuma yang jadi pertanyaan, syaitan kan terbagi dua, Pak Ustaz. Bagaimana terhadap syaitan-syaitan insan? Nah, macam yang Ustaz katakan tadi, pada umumnya, khasnya orang-orang yang beriman, walaupun mereka banyak buat maksiat, tapi paling kurang pada bulan Ramadan, mereka hormati bulan tersebut, sehingga mereka kalau makan pun tidak akan makan di khalayak ramai. Kalau buat pun perkara-perkara tak senonoh, mereka buat sembunyi-sembunyi. Begitu pandangan Ustaz, wallahu a'lam. Satu lagi pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, adakah dalil buat salat tarawih 4 rakaat 1 salam? Kalau ada pun, mana yang lebih afdal? Setiap 4 rakaat atau setiap 2 rakaat? Hadirin dan hadirat, majoriti ulama fiqh kata tidak ada dalil yang Rasul buat salat tarawih 4 rakaat 1 salam. Tak ada. Apalagi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim,
Begitu jelas Rasulullah bersabda, salatul lail masna masna. Salat malam 2 rakaat. Jadi jelas daripada hadis tersebut. Salat tarawih adalah 2 rakaat, 2 rakaat. 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Wallahu a'lam. Rupanya ada satu lagi pertanyaan, Pak Ustaz. Orang kerjakan haji umrah lalu tidak pasang niat bersyarat. Terhalang dari menyempurnakan pekerjaan umrah. Dikenakan dam sembelih kambing. Apabila telah dilakukan hal itu, berarti dia sudah bebas dari segala pantang larang haji dan umrah. Begitukah Pak Ustaz? Maksudnya sudah selesaikah urusannya? Iya. Ustaz semalam sudah jelaskan. Andai kata ketika niat haji atau umrah kita tambah dengan niat bersyarat, aku akan tahallul di mana aku terhalang. Mungkin terhalang karena sakit, karena mungkin terhalang karena musuh. Maka bila kita dah pakai niat bersyarat, bertahallullah kita. Walaupun kita berada di luar tanah haram. Umpamanya berada di Jeddah. Terhalang. Dan kita tidak tertakluk lagi dengan pantang larang ihram. Selesai. Walaupun tak dapat buat umrah. Dan tak berdosa. Karena terhalang. Nah sekarang orang tidak pakai niat bersyarat. Labbaik Allahumma hajjan. Ya Allah, aku datang memenuhi panggilanmu untuk haji. Lalu dia tidak tambah, aku akan tahallul di mana aku terhalang. Dia tidak. Maka orang tersebut yang tidak dapat melaksanakan haji atau umrahnya tidak berdosa. Asal dia buat wajib haji. Asal dia buat denda atau dam. Dia kena menyembelih binatang korban, kambing umpamanya. Tapi penyembelihan itu mesti di tanah suci. Kirim telefon orang yang sedang naik haji atau yang sedang umrah. Buat sembelihan bagi pihak mereka. Tak boleh buat di kampung, tak boleh. Nah, pertanyaannya apakah setelah penyembelihan itu bayar dam, dia jadi bebas? Yes. Dia jadi bebas. Tidak lagi terikat dengan pantang larang ihram. Boleh buang kuku, boleh potong rambut, boleh bergaul suami isteri. Tidak jadi masalah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya.